Dwi'n meddwl ni'n gwahanol I pawb achos ni gyda fel storiau ein hunain. A mae pawb ddim yn deall sut ni'n copio gyda hwnna, cos mae'n peth mawr. Hunaniaeth, beth yw'n pwysig am hunaniaeth I pobl sydd wedi cael eu mabwysiadu? Beth yw'r peth sy'n anodd o beth yw am identity for pobl adopted young people? Yn y ysgolion, nhw'n dweud, ti'n troublemaker, pethau fel yna, ond llawer o'r amser mae'n y creu mas I help, a nhw ddim yn gallu gweld Y wahaniaeth. Ie, achos, ti ddim yn dysgu yn y clas a pethau fel yna, ond llawer o amser mae llawer mwy mynd ymlaen yn fy men ni, ac fel ADHD, ti'n cael depression, mental health, llawer o sensory issues, ac nhw ddim yn gallu ddeall pam, ac mae'n anodd I ni ddeall beth sy'n mynd ymlaen, achos ni ddim yn siarad amdano fe, ac mae'n pobl yn ddim moyn siarad amdano fe. Ti'n gwybod, embarrassment, ti ddim yn moyn bod yn branded pethau ti ddim, ac mae yn anodd achos ti moyn y help, ond mae pobl yn gweld e differently. Once you're labelled, you can't get out of it, basically. Because that's basically what you identify as. So maen nhw ddim yn gweld, ti'n really talented, ti jyst yn gweld difficult, troublemaking kid sy'n methu deall unrhyw beth, sy'n actio mas achos maen nhw'n methu basically dweud I rhywun, fi angen help. Cos mae pobl fel yna fel, fi ddim eisiau dweud unrhyw beth, neu bydd pawb yn edrych arno fi. Okay, so dyn ni'n mynd I siarad am misconceptions, camsyniadau. So beth ydy misconceptions neu camsyniadau cyffredinol pobl yn cael ar gyfer mabwysiadu? Dwi'n meddwl ni'n gwahanol I pawb achos ni gyda fel storiau ein hunain, a mae pawb ddim yn deall sut ni'n copio gyda hwnna, cos mae'n peth mawr. Yeah, dwi'n agree efo ti. Achos, mae pawb meddwl da ni'n gwahanol achos da ni'n adopted neu di mabwysiadu, ond da ni just yn pobl, really. They ddim yn gwahanol. Dwi'n meddwl mae'n yr un peth, cos fel mae lot o pobl yn fel i'r byd neu fel mewn gwaith yn fel dweud, chi'n really gwahanol, ni ddim yn hoffi chi. Neu fel maen nhw'n judgo cyn nhw actually dod I nabod chi. Sy'n eitha brifo, fi'n meddwl. Maen nhw ddim yn gwybod beth chi wedi dod trwy neu rhywbeth. Wel, beth am ffrindiau a pobl ti'n gwybod? Ben maen nhw'n meddwl am mabwysiadu? Maen nhw'n gwybod mwy neu llai? Maen nhw'n deall, sut maen nhw'n deall mabwysiadu? Wel, maen nhw'n gweld o fel, y parents just really, give it away fel maen nhw ddim eisiau ti, neu rhywbeth fel hwnna. A maen nhw ddim yn gweld fel bod ella ddim actually yn cael ti, ond nhw ddim yn gallu cael ti. Dwi'n agrio gyda ti fyna, cos fi'n meddwl os chi'n esbonio fe I ffrindiau agos chi, maen nhw'n fel sympathiso gyda chi slightly. Gymaint ti esbonio fe. Yeah, literally. Fel whole essay, chi fel, Yeah. A os chi'n esbonio I nhw mwy, maen nhw'n kind of deall, ond maen nhw ddim mewn ysgidio chi. Yeah. So maen nhw ddim yn gwybod faint o brifo chi neu fel anger. Yeah, maen nhw ddim yn gwybod paint da chi wedi bod trwy, just cwpio hefo stuff fel yna. Yeah. So ti wedi siarad dipyn bach am teimladau, but sut ti'n teimlo pan pobl yn camdeall? Mae'n eitha offensive kind of, cos Yeah, maen nhw yn just jump o'r gun all the time. Even nawr, dwi'n cael fel pob fel, I don't know, tro am nhw fel, na, ti'n so different, mae mam ddim eisiau chi, cos chi'n
mistake a chi ddim fod fan hyn. A chi fel, wel, os chi'n dod i nabod fi basically fel pawb arall. Mae jyst gen i stori gwahanol. OK, cwestiwn i helpu datrys solve y problem, right? OK. Sut gallwn ni wneud ei herio perception, syniadau o fabwysiadu? Beth dyn ni'n gallu wneud? Probably fel dod â pobl gyda'i gilydd a fel esbonio ni fel mewn depth. Sut mae fel i bod fel hwnna yn gwahanol. A fel mynd i copo gyda fel pob peth newydd, cos chi'n mewn byd newydd technically. A mae ddim yn really hawdd weithiau. A just os mae pobl yn deall mwy, bydden nhw'n deall, maen nhw fel ni, just angen mwy amser i prosesu pethau. Beth yw peth pwysicach? Hoffech ti gwrandawyr, listeners, gwybod am wedi cael dy mabwysiadu? Mae ddim yn easy, ond ni'n cael bywyd newydd ac di eisiau gwybod fel ni'n fel chi a ni ddim yn eisiau sefyll allan. Even though ni yn. A mae'n eitha anodd at times, ond ni dal yn pobl, ni dal gyda emosiynau. So ni ddim angen fel point blank o dweud i chi fel straight. Fi ddim yn offi ti. Ni fel bod yn gas pob amser. Yeah, da ni yn just pobl fel pawb arall, so dwi ddim yn understand your pan pawb just you're adopted, you can't mates with us. Achos they just fel pawb arall, ddim yn fair. Ond dwi'n gallu gweld sut mae'n anodd i pobl sydd ddim wedi mabwysiadu i prosesio a to understand beth sy'n digwydd a ti'n gwybod beth dwi'n golygu fe. Dwi'n gwybod sut i explain i fo. Na, ti'n... Ie, fel maen nhw gyda fel bywyd nhw wedi cael ei set o mas i nhw. They've basically had it handed to them since birth. A ni basically di jump o fel pob lle, so ni ddim wedi cael amser i prosesu pethau. Mor gyflym â nhw. Ie, fel di symud o un lle. Ie. Fi fel, OK, hwn yn bywyd newydd, I guess. A chi fel, beth sy'n digwydd nawr? Ie, da chi'n dechrau pethau mwyn un gwaith weithio. Mae yn anodd achos mae y cymuned yn gweld ti fel, ti eisiau bod yn this a dda. Ac mae'n anodd achos ti ddim cael y connections gyda teulu a ffrindiau. Ac mae'n anodd i tyfu lan gyda pobl sy'n yn hapus ac ti ddim gallu gweld your life fel nhw ac nhw ddim ac nhw ddim yn gallu ddeall bywyd ti wedi cael a experience ti wedi cael. Ie, felly, ti'n cywir, dyn nhw ddim yn gallu. Sut ydych chi'n teimlo am dy hunaniaeth, neu ydy hi'n wahanol i pobl eraill? Ie, dwi'n cytuno. Mae yn anodd achos ti ddim yn gwybod pwy ti yn ac i cael i bod yn surrounded gyda pobl. Ac i fi mae yn anodd achos dwi ddim yn edrych yn Cymraeg neu Saesneg achos fi wedi dod overseas. Mae yn anodd, ond fi'n ffeindio y grwpiau, y connected grwpiau ac y Youth Council yn helpu llawer achos fi wedi ffeindio pobl sy'n fel fi a wedi cael y same experiences ac dwi'n ddeall popeth achos pan fi'n siarad gyda fy ffrindiau, nhw ddim yn gallu ddeall, ond pan fi yn y grwpiau, mae'n neis i bod fel, ni'n yn y same boat ac ni ddim yn gwahanol ac mae'n ti wedi experience this as well ac mae'n really neis ac fi wedi cael llawer o ffrindiau o'r grwpiau. Os ges ti y siawns i siarad efo government, be fas y ti'n deud? Be fas ti'n gofyn am? Dwi'n moyn gofyn i nhw cael y funding i treino mor pobl yn mabwysiadu
i helpu ni mewn fel therapi a counselling i ffeindio rŵt o'r problem ac y trauma ni'n cael. Ie, fi'n agree gyda hwnna. Fel cael mwy o pobl allan o swyddfeydd nhw yn lle nhw just ateb y ffôn. Fel roed y lawr. Fel cael one-to-one meetings, neu fel house meetings, fel group therapy neu rhywbeth. A fel yn yr ysgol, mae dim lot o athrawon yn gwybod amdano stwff fel yna. So maen nhw jyst yn gweld pobl, dim mabwysiadu fel, oh no, you're being naughty just for the sake of it. Na, mae'n creswm dan ni'n ac jyst dan ni'n. So os bys yna mwy o fel training hefo staff yn yr ysgol, so maen nhw'n gwybod mwy amdano fo, eich bys yna'n helpu.